Stinapa, hunto cu Indebon ta organisa e di dos edicion di e Washington Trail Race pa diadomingo awor 23 di augustus. Un evento cu ta ofrece e opcion pa cana of core distancia di 10 of 24 kilometer. Pa facilita transporte, lo tin bus disponibel for di Playa tanto pa e ruta di 10 kilometer como pa esun di 24 kilometer. Dia 23 aki, nos lo bay tin nos di dos edicion di nos Washington Trail Race, conhuntamente hunto cu Stinapa. E ta dia 23 aki di augustus, diadomingo aki. Con largo e caminata lo ta? Nos lo bay tin dos categoria, nos tin 10 kilometer y tambe nos tin 24 kilometer. Tur dos bo por cana y core. Tin edad mara na esakinan? Nos tin un edad mara di 16 aña bay abou, mester ta inscribi hunto cu un mayor of un caretaker, 18 aña bay ariba. Pa ta si, bo sa, voor een veiligheid, er safetyness. Maar ja, e parke ta basta grandi, dus toch wel. Anto, tin cu paga pa participa na e caminata aki? No, e ta completamente gratis. E edicion aki ta 100% free. Inscribi tu inscribi y bin gana premio eigenlijk. Si tin hende cu ta biba na Playa cu nan ke yega einan, tin transporte cu ta hiba nan einan tambe? Si, dus di via nos, sorry, di via Indebon cu Stinapa nos a proba di regel tambe bus, shuttle bus nan pa e 24 kilometer y e 10 kilometer di vanuit Playa y tambe vanuit Stadion Rincon. Si bo sibi inscribi pa esun di 24, bo bus lo sali 4 y 30. Si bo inscribi pa esun di 10 kilometer, bo bus lo sali 4 y 45, esei ta pa e 24 kilometernan. Si bo inscribi pa e 10 kilometer, bus lo sali 5 or y 30 y 5 or y 45 for Stadion Rincon tambe ora ei. Kico hendenan mester haci pa nan por inscribi? Bo por ripiti esaki pa nos? Si, dus riba nos social media nan di Indebon y Stinapa tambe, nos tin nos flyer y nos tin un QR code, dus fe awo ki eigenlijk bo por inscribi caba. Scan e QR code y hinca bo informacionnan, bo datosnan y inscribi. Ora yega na unda bo ke wordo di opgehaal via e shuttlebus di Playa of Rincon, cua kilometer bo ke core of cana y ta presente eigenlijk. Si te go. Bo por anuncia algun dje premionan por ta si e ta asi mas atractivo pa hende inscribi? Si, dus pa e prome nos sowieso nos bay tin un finisher medal pa tur hende cu participa. E 24 nan tin bay tin nan eigen medal y e 10 kilometer nan tin bay tin nan eigen medal. Pero tambe e prome un cu dos cu tres nan tambe di cada categoria muhe y homber tambe lo ricibi un premio extra. Pero esey nos tene como secreto tambe pa e dia di evento Santa ora ei. Edicion aki nos ta bay hunto cu Indebon, nos tin nos collectible medals y e edicion aki nos tin nos 24 y 10 kilometer, esaki ta e finisher medal cu nos bay tin di parti di Indebon, pero tambe e siguiente eventosnan cu Indebon lo bay haci, e Indebon Series, tambe lo bay tin nan eigen finisher medalsnan cu lo ser na fin di aña un bunita puzzel. Dus ora mi ta spera cu pueblo Boneiru lo inscribi pa e prome medal y sigui inscribi tambe pa e siguiente eventonan tambe. Nicasia, hefe di Washington Park, ta haci un yamada na tur persona cu a registra tanto pa core como pa cana pa pasa tuma nan t-shirt, nan number na Centro Deportivo Nicolas. Einan ta entrega esakinan y entrega lo realisa diabierne 21 y diasabra 22. Nos tambe ta parti, so nos tin colaboracion cu Indebon. Nos ta haña hopi bonito cu nos por laga e bishitantenan, hendenan cu ta drenta parke, experiencia e parke na un otro manera, otro forma. Ora cu hendenan inscribi, nan ta haña un number of un shirt of algo pa nan por participa den e caminata? Bo ta registra e participantenan? Si, e participantenan por registra nan mes djabierne dia 21 anto djasabra dia 22. Nan por registra anto haña nan bib number. Ta nan tambe nan ta por haña un t-shirt. E t-shirt nan ta limita, 300 shirt ku ta wòrdu partí. Anto ya, tuma bo chèns pa bin tuma bo t-shirt. I durante di e caminata lo tin rangernan di Stinapa tambe ku lo guia durante e caminata? Si, tin rangernan ku ta patriá den e race, den parke durante e evento aki, pa seguridat tambe. Tambe tin security ku ta partisipá, ku ta yuda. E rangernan ta bon di train, nan tin nan EHBO, si algu pasa ku un persona, nan por bin entrada ku hende pa hende haña yudansa profeshonal. Bo tin mag di invitá e pueblo pa nan inskribí i partisipá na e kaminata. Sí, ami ke bisa, schrijf bo mes in. E ta un challenge, bin, bo por bin ku bo famia, bo friendsnan, bo konosínan, anto eksperensiá e naturalesa na un otro forma. E ta un chèns úniko, e lugánan ta limitá, dus ami ke bisa, yega, schrijf bo mes in, un oportunidat úniko. Yega trempan pa bo inskribí bo mes, bo ta por haña un rekuerdo, esaki ta un T-shirt, e aña aki nos ta selebrá nos 40 añanan di Stinapa tambe, entonces esaki tambe ta tuma parti di e rekuerdo aki.